chini risa একটা রেস নি কিজা প্রবলেম মঙ্গই ব রিসা তো কিজা চেঞ্জ মা রিখা chung একটা রেস না ngai norok sekango risa no support khaiti no mo risa no bo norok support khaijadi ngai norok support khaimam bagoi sekango abon bagoi belai hambai mono babo haiki norok support khaijadi oboni bagoi nong thani ang koimung sekangi risa no actress risa no support khaiti no mono bo norok jotono support khaijadi jotono no hambai chini channel longka kok brok omrit office Baba nung mulu masuk komiliana penting kata. Mati. Tam khanya ni. Baba nangan loy kam masih. Dari mang ngatin si. Mati ya. Baba angke berli ang minum baksan kam kata. Ini abang mo ya di sama nung mapor ini no. Angku stang yang mana lah. Jadi angku ham. Mangati kam khanya ni ro fokus sarima di mangati yang osa. One gimang kotor nugja. Nung kam khanya kok ke sarima ting kaisa ko ang toluma bo mokise phangko melia nung thango sikanggo ni nyong sono kam khimani abo ara thangai rang ra kija smana nai ni mati. Baba. Hori sama matang jaka banyak orang sana ang bomo bote lung kaki siapa ang baka Mo tini satu motong nangin tung suka na. Mo beta lang suka. Mo quay không cho sai sigan na. Mo phati boku sekali kha. Sari ko nong baga thakai phati tui phai diko. Mo phati bai teng ko liya. nono bote boto phati pairi besiman sinane Boro ni ko kaisa si tong sibile. mia si kowang maturi bemani nono bo maisi ok supung mang phano ukuai phati gang te ok supung malang dia Bota si tong ka pai nem le tang sai pai ya tong na sa. Quay theo cái tông chỉ mày yang kai. Pai cái bukung pai kan chỉ dalam mu tong, bukung pai kan chỉ dalam mu tong ka. nung khai osu kuai chakrang nono ang kulogri mangla ko sukai Ano mai cha ya to buku tang yang pai ma cha khai nunggu nung chari ko thakai bate phati birasa pai to iri phedi. Mo sabong hanai sing này cái đây sắp tin không mo tăng to Nung sinia da mo usang ngo tino kam khai thanai birasa busa duk sibile. tam noro kaboi bahan nang tong phải sao ka Yang baba loma ni. Kami aku tahu kang kita mama na. Nung la tia da bo mu khang ba ro rang mai hi chan ta phai. Usang si bobin baba no ang ko kam khai ya hi ni tlang ngai ko khai tong man ne. Ni cái bata mà bớt khu lại sao ka ba Tam la ya tong na la usang ko ko chai thang ban la bo bin baba no lum to te kam khai ri wa kam ko wa na kam chi khai ma ka dai nga kai a kam khai ma ka dai ngai tang ma cha ya lan chan to phe ka na ble bo ya kai bu sa deli no rang mai deli no phai chan pa yo yang kam khai ma ka te re yang khai bi gra bo ro ni ta rang ro ho bo ro ni rang ba teng ko kam khai su pai na no deli no rang mai bo ro ni te bo ro le thana ni ku ma na ja re yang baba no bi ta do ko na rang ha de bi khabi re ni thane nung hai bu ma kare bu sa te nung na nango uska ha ko to bla tal bi khabi tai di thane nung ta ma ba ra jotor ma yang to nung ko sa de ra tan no ko sai tong no uska ha ko to bla bi gra tu to tal bi khabi re cha tu thane cere rang si kita sana bhai bahai bono bati ke hini roh ka ba nung ka nung ko ta sa de nung ko ta sai mi ya bi gra ro ga tin no je su chan pa yo je su ro ho ra chung no phayo bar chan na ne bong no je su pan ro ho di nung bo hok su pung mangla loi xing gu loi ho ya tong ma ni chao bong no ini sama nang sopoi ka ini yang song do ba hai tam kap tong sama ting kon dang phai baba ang no ko phi phana tong tam ko ma sa de ani ma sa bo hai ma ting nung tang ki no ko ga na song paisa ni na ma kri him baba bu ma ya ani ma ka be ne ui no ma ting ni ma kri ni chere thang ko no hang na ni baba ni baba nung khoi te khala sa de ma ka le ang ri sang ma ya ma ka reng ka ang sab ni pa Ini jang, nono sab salah di kok sadih na.
ang nung kuno din pabro pinta nung kaya pun pabi amade sabi man isa man nung kaya pun pabi nung semi tamo nung ako pabni ko ano bas kau du kari khati kuno din ta sari fiati ko kan du kyo ba tin mo ba pai mai yang to khata cảm là rồi cũng phát phải li ơ nó cầm là rong nó bảo tam xả lăng nan yang của wati bài wati mang satu tu pruka satu mà nó pai phê pai ơi nó to khai tòng này man mo pai chỉ mai yang to khẩu cầm là rồi càng số ca mana tiki capan kak hangkai tiki ca ayang tiki capan no uwal pan tiki ca kak hangkai tiki ca thì hình nó phải tiếng sama phát phải yang tòng bây giờ Diang gua sih cuma ke pekelan no. Wah, darah no bo angkri sengla no te kok kaman sat sau no hinu no. Tiara no pun no ya kali na. Tam sau no tiara ni an tiara ni awla no jitin te sungcha. tam khaba tam sai khaba rang ro halia ka cha yang khatana kri no kri hingang ka cha yang khatana Rang ni kok ya le bas tam sai ho no tiara no. tam sai tong na la je ko ko ba chata Ni na bukit sama ni. ni ni mak pas ke kri ka ya ka ji tha jang ka sakata bu ma Gawat te sana na ngati gati sakata kiya. tam khaba bo tam ngai ram than to pai ba nungkanin batu betam na su goromung tonggat non oleh ini. Pa boro bigira to te seharo phai gundang tong phai bisa. Nung te waisa ni nu khungo te kai nei phide. No no tongade. Te waisa simi an nu khungo te phai te phide. Kor ino khai desang khai na. babang te man kok sungrian nang sakap suri Agyo no. Ai pa no. Ang no tinin man ni kok kawan. Aku yoro no. Berarti. Aku. Ni kung dalay ni tak. Ni mana no haji. no te tam sa ka ma chare bo ka ka mo tini ta ka mo bo na bani sina ne mama marisa ta kap sine ka gamang ka marisa Oh ang kamu thang phai kana do. khana ga re sa Tamo. baba sama kok ta Ni sare tamo. no to baba sawo no ko no ayang go no ko kam ro khai tong phai di ne ngai jong bo ayang thang to ma sa ta Ka nang thang dong no jang thaya. ngai jong to baba ka ham ko mo sawo Ang ani kusta kri phana ang apni bagra bare thang tong na bari yobu theda. Ang thaya. tam khaba Tam ka ang den thang tong na sa. Ang ham hiya pan no kong le na. Ang den thana hino. yang ko no kam ka khai cha na ni jaga si kering kai baba ka ham ko no sab le jong no ayang go phai tong phai di ne Abda ka ham ko thang tong na nang dabu ro ga ti bi thanai to tong ba. Ano pha kai tam ano bigra bolai na pha. tam no phani na bo bute Tam hunar ka tam baba ka tam sa ya kok sa ba ang thaya. thang to tang ba tin ka ham ni ba kan sab le ba bo ta ma sum tol jang nang ba Ako nang ten thang thon man no kuri di ba. Ang thang tong na ro. ang bo yang tere ge nang gai ne ka boro kam kas kari ne ka boro asu de len ti khala yi o kana la ang mong khar ma ya hang ka Ang thaya ha. Ne da. Mà thì có hết nó bà anh chỉ công mà anh có hadon này nên là cái lông li tôi phải mà nè anh chỉ bây giờ khổ nó có bà hay bố la cái nó anh có hadon nó ang to stong le ba ba oro mà thì nó bà có lẽ tôi cái tên sẽ bố lại nào lẽ No ga ba tam Ang pong. tong liya. No khai ano bigra ne no nam ba ja phai ro. ang nó oro tiếp là sao nó bảo yang nó cầm vào cái cái mắt nhìn vào này cái đấy là thằng này dài ang oro busa ki to se kan to stong le ono khungo sáng bật thầu Hani ta. Ni thana tang klang khe de. dong la Ni thana klang de. nang ang busa ki tong ne ono Handi. khungo Handi. Kalang di Ang ba hai ta. tong lệ cái là pha hai ang hai cái đó vào ang một bữa là bông ang một thì thế là vì cái nó hay đi ra vậy thì nếu nhỉ to stong le ba ba buru ibu sa yang mau buta ba yang kali Kalang di ta nong no jung kalang de. hindi mati ang to stong le ba ba ang mau bisi kiri ya ni busa narok di oh ni nang lang seda Hmm. apa lu na bigra baik aja ku tengok kai ne now bata phai ata phai dari ta Ai la bu sana sa thi kalang ra ba.
Oh, di sama. Nono boleh ini masih pulang. Ah, kawan aja mati. Ang dekat hang tongsa. Ang nono pori logri kotor no kaya no. Ang kun jino telang lagi ni mangga no. Oh mate. Kamu baba. Nagade. Ang tan sari ba tama. Kamu baba. Wahai wo. Ang ba tolo ko kere. Ba ang thimaya gro ba. Ono sai bigra no lo ta than si do mate. Ani je tongmani abono nong khai ja de. Ta thangla bule. Thế baba thế. Đó, hoan bọc hờ rong bay ngoài tăng la mặt tiền Thế baba thế. lo còn à, Baba. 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 Mama kus khair khana bole baba. Baba. Baba ang tak cha be tung sinan ni baba. Nung be tung si ang an ki pulang tung baba. Oma, ini sari log balik masih uluman apa? Bertang dari sama. Baba ang ma bai thanan. Hai, aku tamu kok sama. Ma bahai ane ki pulang ma khabu ki jasman. Hai, di sama. Angin bawa tong nung apa? Tanah rusak sama mata tanah ya teh. Ini ang thana na ko baba. Hei, kayaknya ada mama. Ini yang baba nang ana ta ka ste. Lagi nih mah berarti nak kieu kulang tang no mau kieu kulang nih. No, kita kieu kulang aja. Baba no anta joldi do ang nono khibia ang mano nai bai si thangani Mau para aku sidra suka. Oh, ada sama tengok. Bu mah bai thamani pazin kai cha tak man phaya. Joto nana khip thane romang se buji au phana se. Nahala. Tong waram nang liya tai waram nang liya. Tam khai tong hana tam khai cha khana. An ko balle hamya no. Sidra bai suka para ro. Mas hap se khaina sing mas muli yang. Kare bu kure. Baba ang phaka. Phaya. Baba ang mano toi phekam le. Phaya te han to sani mana. Ngisai jong phai mi ada. Baba ang no na hamjang ma haina ang mana hamjang ko. Nung ni ma no hamja go. Nung hamja te ni ma hamja kang ka gai. Ni ma agi no no khib daklang khamo no. Charai phero. Nung ta go hamja gun sai thung phai ga no. Akan no pog da thaka ba na kai bai ke nai to phaya ba no. Ang no no sai de ba. Ang ga di khaya hna. Ang bo phainya musung go baba si samai rok to kalang thang ga ang bo phai ma liya ta. Buji khana no nin ba smai. Ubung kalang khana. Nung khai mu jo kari dhano ni bu sajo ga sa chikon ti ana nung khib kalang man. Nung bu sajo bu sana pon do mu jong li ano. Baba no rok wala nya simi se mas ko na na buji nai kare. Di sama nung mayak da fika. Okay ka baba. Ya no rok ni ke ma sare nai. Sa ko. Ni sare. Ang bo sare nai. Sung ko ni kan sare nai.